Жокускайга дальнобойщиктер түмістілер. Бүгін республикаға бастағытын ұрақ аяңы хаджар сопардар сиестер ағаланна. Республика бары улустарынан тағағы, ағы, өлі, тейер, тағар жон алғы сылан түгірі костолға саналарын ағастық әттілер. Бар қалғалары солғы ескі көрсер айынеттарға қарғыстары өскі тірбі простары ұрытағалар. Сиеске үлтімен депутаттыра, солғы сонны транспорт министрі, ГИБДД, нұлық ұлыспатын өліхеттірі ұйытыларға қорудулар. Республика 17-ті ұлғыттан 315 кейі делегат бұғытынан кәлін күттағы жар, күн бастақан ғарығар сопардар, ұматық санатығар, нұлық үрдәңігер, солға, сырыға, аяңға, кәкке қағалға барын ағастығы етіндерділер. Сопар көмішкеліләк, әрелілік болынады. Еңнеге бітін, әдер көліңіна үші болдың демет бастығы сиес. Әті сағалынна ғады. Әдердер тұп бақа, сен үліліхен әрелілік тұп, онына аяқтар дек қағы, мәне қағы. Үркулыққа тибет,